Nando Bodha, Lil Moris, inn ouver so bann frontier depi le 15. Enn premie inpresion, 70 poursan bann touris ki vinn Moris, zot vaksine. Alor, kan nou koz reouvertir, nou bizin koz fermtir. Kan nou ti ferm fermtir, ou kone kouma nou ti fer li. Nou ti dir koumsa, ena bann pei kot nou pa pou al, nou pa pou les okenn pasaze ki sorti dan sa bann pei la. E sirtou, nou ti pe dir bann pasaze ki sezourn pandan 14 zour dan sa bann pei la, vinn dan Moris. Donk, gradielman. Apre, nou finn ena enn lockdown. Me kan nou pe fer louvertir de frontier, bizin fer li gradielman. Bizin kapav eliminn le risk e kontrol le risk. E la, premierman, eski nou pe inpoz le paspor saniter? Non. Eski nou pe dir koumsa ki bann dimoun ki vaksine, zot kapav vini, e non vaksine pa kapav vini? Non. Lot kiksoz, mintnan, nou pe dir koumsa ki tou dimoun sorti dan tou pei kapav vini, tous les vols sont autorisés. Alor, kan nou ti pe dir alepok ki si ou'nn sezourn 14 zour, si ou'nn sezourn 14 zour dan enn pei, ou pa kapav vinn Moris, be zordi ki nou pe fer? Nou pe pran bann pei kot lasitiasion extrememan grav. La, nou trouve ki, par exanp, Lil de La Réunion, lasitiasion extrememan grav. Lafrik di Sid, sitiasion extrememan grav. UAE, sitiasion extrememan grav. Dan Lenn, nou kone ena sa bann problem la. Epi dan Lerop osi, ena bann pei kot lasitiasion difisilman metrizab. Donk la, nou pe fer enn ouvertir ki nou pena okenn metriz. Se vre ki nou pe dir bann la pou sezourn dan lotel, me bann la pou gagn kontak avek le Morisien ki son laba. Alor, apel sa touris osi. Mintnan, se pou sa ki nou ti bizin fer enn manier ki nou bizin dir exakteman kisannla ki kapav vini, kisannla pa kapav vini, ki bann pei otorize, ki bann pei pa otorize, e nou bizin dres enn lalis, kouma nou ena inpe partou, lalis rouz, lalis ver e lalis oranz. Lor de louvertir, ena enn manifestasion, bann sofer taxi de laeropor inn dir ki zot pa dan le deal, parski zot osi, se zot lie de travay, sa. Kan nou ti dir le tourism, e gouvernman finn ena enn antagonism avek le sekter touristik, le sekter otelie pandan plis ki enn an. Sipoze bann lotelie pe dir ouver, e gouvernman pe dir non, nou bizin res safe. Me le tourism, se pa lotelri selman, se pa lazans de vwayaz, se osi tou sa bann ti dimoun, bann sofer taxi, bann lezot, bann ti marsan, bann ti dimoun ki gagn enn reveni di tourism. Be, lakoz sa, nou ti bizin fer enn manier ki omwin bann sofer de bann taxi, par exanp, met zot on board. Nou bizin kapav met zot on board. Be, pou transport bann touris pou al dan bann lotel. Be, nou bizin get enn kou pou ki tou dimoun omwin kapav pas sa period difisil la, gagn omwin enn soulazman. E mo konpran bann sofer taxi. Ou enn parlmanter, souvan ou invite lor bann emision de radio. Alor, ena de announcement ki Speaker inn dir, aparaman, li pran par rapor o bann dir o depite Patrice Armance, e tou dernierman, set semenn-si la, lor Radio One, le prezidan di Parti Travayis, Patrick Assirvaden. Eski mintnan pou vinn difisil pou vinn komant inpe seki pase dan le parlman, Nando Bodha? Ou kone, pou komant seki pas dan parlman, ena so bann standing orders. Mo panse ki, tou kouma ena bann komanter ki nou fer dan lapres, e ou ena touzour ena contempt of assembly. Alor, mwa, seki mo dir, mwa, ki kan parfwa nou gagn bann komanter ki nou pe refer a lagazet, a radio, lerla dir nou dan Lasanble ki pa amenn seki dir dan lagazet, pa amenn seki dan radio. La, seki pe fer, se, ofet, pe fer linvers la. Pe dir kouma ti dir dan radio, ti dir dan lagazet. Mwa, mo krwar ki seki bizin ena, ki bann parlmanter, zot ena enn responsabilite, biensir, e zot bizin ena lakonvenans, hein. Me de lot kote, nou bizin kapav, o nivo de laradio, dan bann tem ki finn aborde, nou bizin kapav dir seki nou panse antan ke parlmanter. Alor, inn anons enn bonn nouvel, Nando Bodha, ou pe kree ou parti. Alor, omwin tre prosennman. Alor, le prosennman la, se kan? Tre prosennman. Ena enn non deza? Si ou kapav, non, le non. Nou ena sa, nou ena sinbol, tou sa. Tre prosennman. Donn mwa kelke zour. Donk, kan toutaler nou abord le social bill, hein, nou apel li le bill social ou le CSG, ou ti avek le MSM, se ti sa le proze de 13 500 roupi? Non, me lamanier inn anons le 13 500 roupi, Paul Bérenger inn dir laverite. Ti fer enn gran rasanbleman, ti fer li dan SVICC, e le santiman ki nou ti ena, se ki nou pou sorti 9000, gradielman nou pou ale, nou pou ariv ziska 13 500 dane an ane. Dayer, ke kan nou al fer kanpagn, mwa mem mo'nn dir koumsa, get sa, ou ena 9000, apre li pou pas 10 000, li pou pas 11 000, li pou ale koumsa. Me ofet, azordi, nou trouve ki ena boukou kiksoz ki'nn sanze fondamantalman. Nou, nou ti panse ki, ofet, alepok, kan nou ti pe dir ki kan nou pou ena enn ogmantasion de lapansion, se sera enn ogmantasion ki pou dan le kad d'enn prosperite. Savedir ki lepei pou fer bien, pou ena progre, pou ena krwasans, e ki nou pou ena, donk, lemwayin pou pey li. Me zordi, nou pe trouve ki manier pe fer pey li par boukou dimoun ki finalman pa ti ena okenn obligasion de peyman.